Ufaka abanye impahla la emshinini. Ezami ungaqali uyikhiphe. Kunini usezosikhetha since last week saselana nacela ukuthi uzoyisusa. Ayi bo phela ngizosikhipa ngesikhathi sami ungangijahi. Oh nesikhathi sakho ujwayela kabi. Ngiyabona ukuthi iyahlanya abanye impahla zakho. Wona nje impahla zakho ngiyabona ukuthi ubani uzodobha ujwayela kabi. Zandile, ngenza ukhofi. Yeah, ngenza ukhofi, why? Cela ukuthi ngiyenzele nami. Zanele yenza ukhofi. Yo, ha, ya ngenza yona ikhofi. Yo, cela ukuthi ngiyenzele, aze ngifuna into eshisayo. Thank you. Nami ngani yami cela. Hayi. Nangilinga nina lapha. Nanazi ungabekela ungabekeli mina ngibekela ngoku umuntu umuntu uzozenzela. Awuyankolota mos nawe uyazi. Hayi, fuck you. Hayi, fuck them all. Iyo lona. Ah. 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 Awuzuwudluza ekamareni lami. Awuzuwudluza ekamareni lami. Mina ngigogoteki mos kunini isikokoti wena afuna ukuzivikela. Ah ah. Uyagogota ungeni nje ungagogota yazi wena ngathi ukukhulise izinja. Mina kancane ukhozama nje ngifuna iperfume nelipstick. Yo. Yo hana ngihloniphe nomntwana. And uyaqhubeka uyangena. Oh yes says. Phathe kahle. Hleka kahle. Awukho yi-one. Yokuhleka lapha phezulu ngathi uyihayini. Abafana anga issues every time. And uhlafuna kahle. Nyefu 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 nyefu. Ubonana nawe uhlafuna uzizwana nawe ubhizi uhlafuna. Awukho yi-one. Hayi wena relax ngaphuma manje ayehlisa umoya. Ukhuliswe kahle la endlini. Esitradini uhlafuna kahle. Hayi wena uzongimela shem. Ngakho uzongimela sesizwile phela thina kuwe la endlini. Hlezi usikhomplenela. Yo. Mina kumele ngibhale unyefu nyefu nyefu la emsebenzini wami. Ungangijwayeli kabi. Ubani manje lwana? Hayi manje siyahlaza shem. Hayi uyahlaza. Uhlula yini ukuflasha? Bengibuze isisi zebusuku. Ibophethe isithi uhlula yini kangaphandle okata ngaphandle wami lokatela la endlini ngoba la endlini uyasinukisela. Sokufuthi namakaka la endlini manje. Hayi wena uhlezi ukhama la etoilet every day ke umuntu othithisa wami uthithise mina. Ukukhama nokaka akufani. Ukukhama nokaka akufani and akukaze kafani ungakufanisi. Ungahlanganisi izinto ezingahlangani. Hawu amakaka ayanuka amandiza. Ayanuka amakaka. Wena maybe wena amakaka akunukela kamnandi thina abanye asinukeli kamnandi. Ungahlanyisi tu, ungahlanyisi. Yazi le webhaka ngakhona ngathi ukuphela komhlaba, ngathi uJesu uyabuya kusasa. Ngathi kumele uwine award, umhlanzo, adruma amakaka, angazi ukuthi yini lento lena. Angazi ngathi nje kuphila nje amagundwane. Ngathi nje kumele size kuphele ispray. Awu namanyala. Ah ah. Ah ah. Kanti why ihlezi ningilinga la kulendlu? Why ihlezi ningilinga? Ngidla yonke i-five piece yami yenyama. Thina becanga ukuthi sosuthu inyama yakho siyidlile sayiqeda. Ngiyisusa kanjani ngingakadli? Umuntu nomuntu akane-five piece yakhe. Ngiwadla wayi-five inyama zami. Nadla nepapa lami. Neqada negravy. Akusena next eni mina ngilambile. Mina ngidle ini kanje mina? Ngidle ini? Hayibo, thina manje salamba phela thina wabona ukuthi awakwanga ukuthi uzo. Ngizonibamba. Okwakho phela. Yabona nonke ngizonibamba one by one. Nazi ezinye izitsha before uchitha amanzi. Asikisi ubona sesigeza zonke lezi zinto lezi. Hayibo, kanti ubona geza izitsha namhlanje ebusuku. Lama-plate namabhodo kwahleli ekamereni lakho for 2 weeks. Uzosigeza wena shem. Uyangihlanyeli, uzosigeza wena. Mama, uZanele akafuni ukugezela izitsha zami. Hayi manzanele. Ma, geza lezo zitsha. Yo, Zanele bani isikhathi? 12:30. Mani, phela futhi angizwanga. 12:30. 9:30. 12:30. Yo. Ah, Mandisi, usenzani impahla zami? Zanele bezozibuyisa ngicela namhlanje kuphela njengoba ngiphuma nabangani bami bezoyibuyisa. Ungicelile njengoba sewuyigcoke impahla zami ucelile. Ibe ngicelile uyazazi abonye kuvume. Khubula. Ah, ungidonsi, ungidonsi. Jala kabi wena. Ngeke, ngeke. Hawu, wami azimele ungidonse. Khumula leso skipha. Iskipha, khumula leso skipha. Ma Zanele ngiyacela mina impahla zami. Manje ungidonsa wenzani? Letha, letha leso skipha. Oh, oh, wena. Zanele. Uyangijwayela. Jabulile, tholile impahla zakho yithi. Ungangiphushi, ungangiphushi. Ngathi ngiphushelani. Ah, kuhle. Kuhle kuhle, ngifuna ukugeza kunini lapho? Usona 2 hours ugeza. Awungangeni sageza. Ah, shesha. Ah, mina bese uqedile manje. Akumele ngithize mina 30 minutes ugeza kanti yini inkinga yakho? Yini la ugeza yenza ukuthi ungafuni ukuqeda? Andisavulile manje, angizwanga ngapha. Wami uvule kahle umnyango uyangithusa. Angadina shema. Ayadina. Bheka nje kuze kunamanzi phansi angazi ngathi use-ocean lana. Awabhadali la manje, manje awabhadala umama akazi wamile ukhulumeni ukuthi akaze aphele. Ngenaphi wena? Uvula nalo wini kashisa la ngale boleka kashisa i-90. Uvala umnyango. Yatshe mntaki-ke, shaba. Hayi Thando kwenzani? Hayi bo, mina ngasangena manje mina endlini. Hayi wo ngisakohopa. Wena bona la lapho nokuthi ukohopa ukohopa manje kufika nini? Hayi mina zanela mina kancane ngiyadlula mina. Ungangeni! Eish wena wangamameli la wena hayi yini manje? Wena thiwa hayi bo, ngiyakutshela ukuthi ngiyakohopa la mina usadlula. Afuthi hayi. Sesizami. Uthathe ishaza yami ungacelanga. Hayi man Zanele uyabuye kumboleka. Let's. Angihamba. Wena ngizokufundisa namhlanje. Eyami ne-charge asishare. Yo. Oh. Oh. Oh manje isiphi tissue? Eh? Uthini Zanele phina futhi angizwanga. Ayiphi tissue? Hayi mina Zanele ngazi ukuthi uthini shem. Hayi yekele. Yo, a a.